Golte ho nabonchauvin nilhah pha, Seituichem channel in kahin lemkit uve. Hiche YouTube channel jong subscribe bol nailou nei jongle subscribe ana bol in lang bell icon in ana koi le chun thusim dangdang jong namu jing thei ding ahi. Movies ahung kipat pat a chun ajipa hi sepai ahi jeh a chun jingkah lam matah a duty jon ding ahi jeh a chun ama in jong neh ding don ding chu agontup peh masa jen ahi. Ama jong akigot peh laitah a chun aloi ho in jong phone ahin bol tan, aman jong kahung ding ahitai tin aseipeh e. Ama jong akigot chaichai a chun ajinu thilsem chu aga neh le poh le na ima ape kha chu aman jong akama kona chun aga ladoh in ahile, khainai tobang ahi phat a chun alung ahang behseh in ajinu umna lang chun ache in, ajinu chu lunghang tin amai abehpeh in adalha tai. Numeinu jong kikopmo laitah ma ahi jeh a chun pao le ham cha lele jong chu alungjo jilou ana hi. Ajipa in amai abehpeh chu ama jong nilhum kei a chun lungnommo tah a chun ana um e. Nilhah lam ahung hi ajipa in bu aneh pet laitah a chun ama in jong mi kipasalsah mi ana hi jeh a chun bu aneh jongle ju le sa ajat jat chutoh bu aneh khompi jin ahi. Amani jong jan a imut honna a chun ajipa hin video phalou ti ho hi ave jin ahi. Ajinu in jong angaikhop lheh jing jin, alunghang lheh jing jin hinlah ajipa komin vang imacha jong asei ngam jipon ahi. Jingkah kho ahung vah tan ama jong ahung kithou a, bu le me ahon peh laitah a chun anu in jong phone ahin bol tan, anu in jong nadamdam hinam, naphat jing hinam, tin ahin sei tai. Ama in jong henge kapha jing nai, tin ale seipeh e. Jan khat chu numeinu in jong ajipa chu amang mat tan, amanga chu ajipa jong lupna chunga lup ding ati a, ahung nai a chun ajipa lu a kona thisan ahung lon lhah jing chu ajinu in jong amanga chu ana mang mat dan ana hi. Ama jong ahung khah toh kitoh chetna chun kot ahung kilogin chu ahin hetan, ama jong kot hong a chun ache tan ahile, gelphah lou beh a chun ajipa in jong numei khat chu ahin kipui tai. Amani jong insung ahung lut masanga kot bula adin pet hon laitah a chun ajipa in jong numei ahin kipui nu chu ajinu ang laitah a chun kiss abol tan ahi. Chupet laitah a chun ajinu jong alung ahang lheh jengin hinlah ajipa chunga chu imacha seiji jong ahepon, ama jong alung ana lheh jenge. Chujouvin aman jong numeinu koma chun, Boi, hoiya kona hung nahim, ale ama hin nahin kipui chu ipi dinga nahin kipui ham, ipi jeh tah a nahin jui ham, tin adong tai. Hinlah numeinu in vang imachan jong ana donbut poi. Ama in jong ajipa le numei khat nu chu sap le leng banga chu thil le angaichat chan chu athahpeh jin, bu le an ahonpeh jin, sap le leng banga chu ana vah lhon ana hi. Jan sot lam ahung hi a chun aman jong khat teni gin chu angai ngai phat a chun amani umna a chun alut tan ahile, ajipa chutoh numei khat nu chun nomtah a ju ana don hon chu ahin mu tan, numei khat nu in jong ju nung don dem tin aga kou tai. Ajinu in jong ani hon a chu avet hon le akidah chutoh alunghan chutoh insunga hitobanga aum hon chu ama jong alungnat toh alha ase jenge. Ama jong gangchel in apotdoh in kot chu abonkhum tai. Ama in jong kot abonkhum jou jou a chun ajipa jong lunghang tah a chun kot ipi dinga nakhah ham, gangchel in hung hongin ati jongle ajinu in vang amitlhi lon chutoh kot chu ahonpeh mongmong tapoi. Jingkah kho ahung vah tan ama jong ahung kithou a chun janlhah a khat teni room chu agalut tan ahile, ju le sa adon hon na ho jong chu hetup lou a chun athang jeng a chun aman jong amu tan, achamo lheh vang a chun lungna tah a chun aman jong insung chu ana hetheng tai. Ama jong ahung kigelgel le, eideilou le ipi dinga eikichenpi ham tin alung ana lheh jengin, phatvetna chun akive in, lipstick chu nasa jengin akinu in, mitlhi long a chun ama jong akive in, lhaset umtah a chun ading den jeng tai. Ama in jong nilhum kei a chun ajipa hung lhun ding chu ana ngah tho jeng e. Chomkhat jouvin ajipa jong in ahung lhun tan, ajipa jong ahung lhun a chun ajinu umna lang chu ahin jon in, ajinu chu akhut na gahtuh ding atin le, ajinu jong lunghangsa um ana hi jeh a chun, ama in jong athil choi a chun ajipa lu laitah chu akhetpi in, thi paipai jeng in atin, ama jong ati akithing jeng e. Golte ho, hichan chun thusim akichai tai. Ngei lheh jongle hen iba ilo diu ham. Maban le thusim jong hisanga sao jong ina mu jing diu ahin, apatna kona ajo chan eina ngaipeh ho jouse chunga kipa thu kahin sei e. Nabonchauvin mangpha.